Teos räägib kultuurist ja kultuuritusest. Selle seeria nimi on Mets, aga Mets on kirjutatud trükitähtedega ja iga tähe vahel on sidekriips. Sest sõna poolest küll mets, aga tähenduse poolest midagi rohkemat. Seda, mis on inimkultuuri osa ja seda, mis on inimkultuurist väljaspool, ehk midagi metsikut. Ta kujutab selles mõttes kahte asja, et metsa metsana ja metsa massina. Ja selle massi all ma võtlen inimest. Et on olemas siis inimmass, kus me näeme küll igat ühte eraldi, aga me ei tea kellegi kohta midagi täpsemalt. Ja teistpidi jälle, kui me kellegi ka konkreetselt kokku puutume, siis ta muutub personaalseks, isiksustub ja siis ta juba eristub sellest massist või metsast. Täpselt sama, mis toimub, kui me läheme metsa reaalselt kohale ja hakkame puid vaatama, siis me saame aru, et iga puu on iseseisev. Lugu on tegelikult väga isiklik ja personaalne, et ega teistmoodi ma ei saakski nähtavasti, et see on läbi elatud kogemus ja tegelikult ka endiselt protsess, mis ise enda sees toimub, ise enda siis asetamine või suhestumine ühiskonnaga ja üksindusega. Et tegelikkuses on tegu siis see sama kogemus, mis mul on, et see on ühiskonnast üksinduse tagasiminek ja sealt uuesti välja tulla ühiskonda. Et see taust on selles mõttes selline isiklik ja väga personaalne. Ja see piiri peal olemise tunne või selles elamine, see on ka reaalselt läbi elatud. Ehk siis olen elanud metsas just selle sama teose loomise eel ja ka ajal, et aru saada sellest, mis tunne on olla ühiskonnast ära lõigatud, külmas, kõledas, ka näljas ja siis seda proovida visualiseerida. Ma mäletan siis pea üle 20 aasta tagasi, kui maali osakond siin Tartus avati. Ma mäletan, et ma lugesin seda lehtedest ja mul tundus see kauge ja kättesaamatu maailm. Tänaseks päevaks ma olen siis seal maal, kus ma seda lõpetan ja ma olen selle üle väga tagumlik, et ma saan oma unistuse täita. Kui ma maali osakonda tulin ja õppima läksin, siin ma esimene asi, ma lasin rääkida õppejõuga. Ma sain selle võimaluse ja minu küsimus oli, miks kunsti tehakse. Ta ei saanud mulle vastata muide. Aga see vestlus iseäest oli väga oluline minu jaoks, sest isegi vaatamata sellele vastusele või vastuseta jäämisele oli see teadmine, et on inimesed kuskil, kes teevad kunsti, võib-olla oskamata täpselt vastata, miks nad seda teevad. Oli põhjenduseks mulle, miks ma ikkagi tahan seda õppida. Ma olen ise ennast leidnud. Hästi lihtne vastus ühtepidi. Ja see, mis ma saanud olen lõpuks, see on tegelikult ise eneses barjääride ja uste isegi lõhkumine, mitte ainult avamine, vaid ka lõhkumine, et muutuda vabamaks. Saada aru, miks kunsti teha. Ma kirjutasin rektorile kirja, küll siis maali osakonna tudengite poolt, olles mitte küll statsionaarne õppija, vaid ma võtsin maali eriala tolle hetkel kõrval erialana. Ja rektor vastas, et nii ja naa, et me ikkagi sulgime maali osakonna. Ja üldse, mida te pole isegi tudeng, maaliosakonna tudeng, mida te üldse küsite sellist küsimust? Mille peale ma tule vastasin, et kahju küll, aga
aga Mali eriala mulle väga oluline, sest ilma selleta jääb mul ülikool lõpetamata. Ja ma olen endiselt veendunud just tänu nendele õpinguaastatele, et klassikaline maal, mida siin Tartus õpetati, see oli hästi oluline osa kultuurist, Eesti kultuurist.